A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la umurid dunya waddin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Langkah yang pertama, marilah sama-sama kita ucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita nikmat kesehatan dan kesempatan untuk mengikuti perkuliahan daring hari ini. Langkah yang kedua, sholawat serta salam kita hadiahkan ke ruh junjungan alam Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dengan lafaz Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Yang saya hormati Ibu Dr. Randus Arlina MPD dan yang saya banggakan rekan-rekan PAI 3 sekalian. Perkenalkan, nama saya Alia Dina, NIM 03193228. Saya selaku moderator yang akan mengatur jalannya diskusi pada hari ini tanggal 4 Desember 2021. Adapun tema pada pertemuan kita kali ini ialah membahas mengenai model pembelajaran Jigsaw. Yang akan dibawakan oleh pemateri yang pertama Alia Dina, saya sendiri, yang kedua Dwi Ega Mawarni, dan yang ketiga Hasmar Husain Rangkut. Untuk itu langsung saja kita simak videonya, semoga bermanfaat bagi kita ke depannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alia Dina, NIM 03193228, Prodi PAI 3 semester 5. Pada pembahasan kali ini saya akan menjelaskan mengenai sejarah model pembelajaran Jigsaw dan bagaimana model pembelajaran Jigsaw tersebut. Sejarah model pembelajaran Jigsaw. Jigsaw atau gergaji ukir adalah salah satu teknik kooperatif yang sedang belajar pertama kali diterapkan oleh Elliot Aronson tahun 1971 dan tamatan tahun 1978. Pada awal penelitiannya, kelas Jigsaw ini atau gergaji ukir ini dipakai untuk tujuan agar mengurangi kompetensi pembelajaran dan masalah ras yang terdapat di sebuah kelas di Austin, yaitu Texas. Kota Texas ini termasuk kota yang mengalami masalah rasis yang sangat parah, dan itu pun memunculkan interpretasi ke sekolah-sekolah untuk menghilangkan masalah tersebut. Model pembelajaran Jigsaw atau gergaji ukir ataupun teka-teki adalah suatu tipe pembelajaran kooperatif yang terdiri dari beberapa anggota dalam satu kelompok yang bertanggung jawab atas penguasaan bagian bahan belajar dan mampu mengajar bahan tersebut untuk anggota lain dalam kelompoknya. Model pembelajaran gergaji ukir merupakan tipe model pembelajaran kooperatif di mana siswa belajar dalam kelompok kecil yang terdiri 4-6 orang secara heterogen dan didekati saling terbatas dan positif bertanggung jawab atas ketuntasan bagian bahan pelajaran yang harus dipelajarinya dan menyampaikan bahan tersebut kepada kelompok yang lain. Gergaji ukir ini didesain untuk meningkatkan rasa tanggung jawab siswa terhadap pembelajarannya sendiri dan juga pembelajaran orang lain. Siswa tidak hanya belajar bahan yang diberikan, tetapi mereka juga siap memberikan dan mengajar bahan tersebut pada anggota kelompok lain. Dengan demikian, siswa saling tergantung satu dengan yang lainnya, harus bekerja sama secara kooperatif untuk belajar bahan yang ditugaskan. Jadi pembelajaran Jigsaw ini menekankan siswa atau peserta didik untuk saling bekerja sama dan bertanggung jawab atas kelompoknya dan juga kelompok orang lain. Hanya itu yang dapat saya sampaikan, semoga bermanfaat bagi kita semua. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dwi Ega Mawarni, NIM 0301192127. Baiklah, di sini saya akan melanjutkan materi yang ketiga dan keempat. Materi yang ketiga yaitu ciri-ciri model pembelajaran Jigsaw. Adapun ciri-ciri pada model pembelajaran gergaji ukir adalah sebagai berikut. Yang pertama, setiap anggota waktu terdiri 4-6 orang kelompok asal. Yang kedua, kelompok asal tersebut dibagi lagi menjadi kelompok ahli.
Yang ketiga, kelompok ahli dari masing-masing kelompok asal kondisi sesuai dengan keahliannya. Keempat, kelompok ahli kembali ke kelompok asal untuk saling bertukar informasi. Selanjutnya, materi yang keempat yaitu langkah-langkah model pembelajaran Jigsaw. Langkah kegiatan pembelajaran dengan model pembelajaran tipe gergaji ukir adalah sebagai berikut. Yang pertama, pengenalan topik. Guru menulis topik tersebut di papan tulis dan bertanya untuk peserta didik apa yang mereka tahu mengenai topik tersebut. Yang kedua, siswa dibagi menjadi beberapa kelompok, kelompok ini baru kelompok asal. Yang ketiga, ketika peserta didik telah berkumpul pada kelompok asal, guru bisa menginstruksikan ketua kelompok untuk membagi tugas anggotanya sesuai dengan subtopik yang telah ditentukan. Yang keempat, selanjutnya masing-masing anggota pada kelompok asal memisahkan diri dan berkumpul dengan anggota kelompok asal yang lain yang memiliki subtopik yang sama atau kelompok ahli. Yang kelima, pada kelompok ahli setiap anggota kelompok akan ikut serta ditaruh satu subtopik yang sama. Yang keenam, pada tahap ini guru dapat berkeliling ke masing-masing kelompok ahli untuk menyatukan ini diskusi. 7. Ketika diskusi pada kelompok ahli telah selesai, setiap anggota kelompok ahli kembali ke kelompok asal. Ke-8, ketika semua anggota kelompok asal telah kembali, maka masing-masing anggota ahli bergiliran menyampaikan ilmu yang didapat saat diskusi pada kelompok ahli. Ke-9, pada tahap selanjutnya, guru bisa menginstruksikan kelompok asal untuk meringkas hasil diskusi dan tertulisnya pada kertas. Ke-10, sebelum pembelajaran diakhiri, diadakan diskusi dengan seluruh kelas. Masing-masing anggota kelompok asal akan bergiliran mempresentasikan di depan kelas mengenai hasil rangkuman dari total subtopik yang telah mereka diskusikan. Selanjutnya, guru menutup pembelajaran dengan memberi tinjauan terhadap topik yang telah dipelajarinya. Mungkin cukup sekian yang dapat saya paparkan. Lebih dan kurangnya saya mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Hasmar Husain Rangkuti, NIM 0301192095. Baiklah, di sini saya akan melanjutkan materi mengenai kelebihan dan kelemahan model pembelajaran Jigsaw. Yang pertama, kelebihan model pembelajaran Jigsaw. Model pembelajaran gergaji ukir memiliki beberapa kelebihan, yaitu A. Mempermudah pekerjaan guru dalam mengajar karena sudah ada kelompok ahli yang hari menjelaskan bahan untuk rekan-rekan. Yang B. Untuk kemampuan siswa dalam mengungkapkan ide atau gagasan dalam memecahkan masalah tanpa takut membuat salah. Yang C. Dapat meningkatkan kemampuan sosial, mengembangkan rasa tidak percaya diri dan hubungan antar pribadi yang positif. Yang D. Siswa lebih aktif dalam berbicara dan berpendapat karena siswa diberikan kesempatan untuk kondisi dan menjelaskan bahan pada masing-masing kelompok. Yang E. Siswa lebih mengerti bahan yang diberikan karena dipelajari dan lebih mendalam sederhana dengan anggota kelompoknya. Yang F. Siswa lebih menguasai bahan karena mampu mengajar bahan tersebut untuk teman kelompok belajarnya. Yang G. Siswa diajarkan bagaimana bekerja sama dalam kelompok. Yang H. Bahan yang diberikan untuk siswa dapat merata. 2. Kekurangan model pembelajaran Jigsaw. Model pembelajaran Jigsaw memiliki beberapa kekurangan, yaitu A. Siswa yang tidak memiliki rasa tidak percaya diri dalam kondisi, maka akan sulit menyampaikan bahan pada teman. Yang B. Siswa yang aktif akan lebih mendominasi diskusi dan kecenderungan mengontrol ini diskusi. Yang C. Siswa yang memiliki kemampuan membaca dan berpikir rendah akan mengalami kesulitan untuk menjelaskan bahan apabila ditunjuk sebagai tenaga ahli. Yang D. Penugasan anggota kelompok untuk menjadi waktu ahli sering tidak sesuai antara kemampuan dengan kompetensi yang harus dipelajari. Yang E. Keadaan kondisi kelas yang ramai jadi membuat siswa kurang
biasa berkonsentrasi di dalam menyampaikan pembelajaran yang dikuasainya. Yang F, jika jumlah anggota kelompok kurang akan menimbulkan masalah. Salah satu, jika ada kelompok yang hanya membonceng dalam menyelesaikan tugas-tugas dan fasih